O te toe whatalo whalonga tonu neva yaso lo tātou te nui sei si whaopoponga le nei o tala whau mai Samoa o se mai el whafonga. O le vai aso nei nā siasi atu ere ka peneta ma whaurulungo mtanga luenga le malo e mori mawina le vaenga sa toe whaale lei al mautanga se ngase ulu matotua e pei uno waiaitu langa whaale tonu sa mori mawina e tā pena mo le talinga malo tele lo tātua tenu o le masino ki topa. O vaenga sa sia e au fia ai le no whanga le numera valu ma le fitu le olo tā o fienga se ngase tinga aina. O le no whanga le olo o ngā o sia maele o kesene o le vaenga o lo iei masine whaasua soa maele vai vivele vaenga umo le whale mai. O potu o lo tā o fia e tina whai le lele ma pepe fou. O le tue tau nui ei mai tinga ina po le emergency, fa pe foi poto lo te winai vai la au mawhala au e whaso soa atu le whale talawai. O le mota maliu, ma le poto e whai ei wha anta monga se ngase. O le anta lia se wha ailau tele le kāpeneta i lea sia singa, e manatu wha alie wha le lea atili e nisi o vaenga pe a whai e leo atu toa, po nisi foi o vaenga e mana o mia e toi wha au popo. O le sole a wha me e tue le motu tele i sa la whai le wha mai ai no nisi o por kalame e wha manatu e le tāua tele o le atoanga o le luase furma le lima tausanga talu ona wawai e se mai le pūlenga o wafo Samoa mai le vaenga sa iai mai ua au sia fo i nisi o matati e pe o ana tupe wha asili e tau a au i nātu le malo e fesoa soani anati na e. Taru mai le lua fese furma le fitu na wawai e se mai ei le pūlenga o wafu. Wa o atu i le lua se furma le 5 miliona tā la na tupe whaasao. Wa visoaswani le ati na e lo tātou atu noo. Na whātou teia se lotu whaafitai ma whaamanatu e le nei lua se furma le 5 tausanga. O tau pēr whaangaio e ngā ma ngā luenga le pūlenga o wafu. E lunga o ngā luenga ma ta ia le manuia ai lo tātou atu noo. I le tūlanga o le tamau a hinga. O le vai aso nei, o le a whaatino nisi o porkala me whaalau i loa, ma porkala me whaamanatu e le tāua tele. O lona au sia o le lua se furma 5 tausanga tā ua. Mo le teimi mua le ua whaalau i loa e le fionga le minister tupe, lautimu ia a fōwele se wha ai, le saini nai leo pepa o se whiangenga o le whaamatu mai o se le ni viso swani mai pa anga sa moia tunu i whafo. Tau o le mail tupe o ati nae a Asia, e lona ofisa le ua whaatuina i te tono o Samoa. Na o latu tau a au e nai le iwa se furmale iwa tesi ma le 5 miliona tā la. Whaatesi malisio na la le ua whaingoina le Irish Trust Fund, le e 5 miliona tā la. Ma le se furmale tasi tesi se furmale 2 miliona tā la a Samoa. E fausia e loa le no whanga apo vai a lawa. E le ngata mo le po ino le sua vai e mawai le ele tise mo marusi anga whaafawina ai ta a fio fifo le sua vai le so ona ta whaatu i le talafata i pia ma le taulanga e whaamalia i nai nisi o mana onga o loo iaia a fianga onga le tau i teimi o ti munga ma mafa ma lo longa o le tūwhaata singo le neife soa soan tele e tusa le male se lau se furma le tasi tesi ma le lua se fululua miliona tala a Amerika. Wa tali le whiunga le minister o le whaalapo putunga tu mo o te le malo mo whaavilave te tupu whaafosei le whiunga le ati nuu Wayne so i alo. E ni whina ngalo na whaalia nisi al mamalo le ati nuu e tali tonu e te tau una leina te tusa le si itanga o te tongi tangata umawhainga luenga le malo mai ala tū la fonga ma la fonga fo e whalwhainga luenga lo ngā lulue ai o lo tu inatu mo le vaenga o whaavilave whaafosei. Na whaadia le whiunga le minister, o lando le tūla whono, e leini se leni al vaenga le ACC o tu inatu molisi itanga o tutongi al tangata le malo. O lantu se leni le tu inatu le malo e tau lantu le vaenga o tupe, o lo tu inatu mo au nangalau tele, se vanganai le vaenga le LTA, o le soifua malo loina, le matanga ruenga o leo ma le fui mo, ma le vaenga le MWTI, lea olo i lano le tūlafono le vaenga o le saonga le mu. Ai oia inga ma tu unga wha al tūlafono na whai loe le whiunga le minister.
ai amana o mia mai ele malo se soani mor te mi fa tino i tala tupe ia lela we fu ngai te 10 milione ave ele te usanga meleta usanga pe amana o mia ia lela ua o lua te usanga talu na ave le 10 milione sa ave fenga malo tu ai le te milentu fai i te limos futa la lo national ID le na fai le na ave 10 milione so ele fa pela na ave mo nava nga ai na ave ye ile e metanga lo tu pe po le ani fu nga fa tino na vai tem ye le la o men ne vai tem ye ave so ani mortal tu pe ai le ove fa pitoa mo se me fina ngalo ye le isi na toe fa manino le fionga le ministale aunga ma le autu na fa vai na ile malon fa la tongo tawi mo fa la vilave tupu fa fo sei ya la vale reserve le ni te wo o mai ni fa la vilave fa fo sei ya ala ye se me tapa tu ele malo e fa na fa tino in fai lo fo ele atino elena o le tasi le pasene le tu ese mai to tongi o tangata whainga ruenga ma le tasi le pasene le to tongi ele fale whainga ruenga o lo o wha tupe ai le ACC o lo iai fo i isi alanga oa o lo fiso soani e le wha putuina o le se leni o tala fo ia mai sa momo le ne yaso wha manuia le tue fo whanga la whenga i mo lo tātua tino wha soi fo ia